Kơkuh mơguah, ană ƀôn sang Dêga ƀing ta dŏ čar ƀar lŏn tơnah. Anai kâo kiăng hmâo tơlơi hiăp dơ̆ng, bruă kơ gah wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t gah tơlơi đe sar. Ră anai kâo kiăng pơtă gah tơlơi đaŏ. Yua dah lu phung Yuan yua tổ chức đấu tranh tôn giáo và Việt Nam dih. Tơlơi anai ayŏng adơi, tui kâo nghiên cứu, tơlơi hluh kâo, tơlơi thâo kâo, ta abih ta hrăm hrăm bit. Wơ̆t tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, lu tiến sĩ anih pơkŏn, dah luật sư pơkŏn. Ră anai kâo ƀuh. Tui ƀing ta lăng lĕ, plih lĕ tơlơi mĭn ta, yua dah gưl blah Việt Nam lĕ, Yuan Sài Gòn ñu thua lĕ, abih ta thâo đah rơđông lĕ bruă anŭn. Ră anai, djŏp Yuan mơ̆ng thế giới anai. Ñu ƀu hmâo glan mŭt tah. Kơnơ̆ng Yuan ñu lĕ, ñu kiăng plih đang ĕč ñu. Kơnuk kơna ñu, ƀôn sang hmâo laih. Pơ ta lĕ, ta kơñăm nao lŏn dih, tơlơi đaŏ. Ană ƀôn sang ta. Ră anai, kâo kiăng pơtă kơ phung ayŏng adơi, ka ƀu thâo lŏn nao, nao lĕ lăm mŭt Yuan, nao lĕ mŭt Yuan. Ƀiădah ră anai, kơ ƀuh, kiăng kơ thâo yua, tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng hiăp. Ñu mă bruă hăng ayŏng adơi ta pơ Thái Lan anŭn. Y Quynh Bdap. Ñu lĕ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ. Lu mơnuih, lu mơnuih ñu laĭ tơlơi đaŏ, kơnuk kơna Yuan kơna pơlih đôč tơlơi đaŏ. Anăm hiăp anŭn tơlơi đaŏ. Dua anai nao rơmbit. Klâo, tơlơi hơdip ană ƀôn sang, lŏn pơdua yôm. Lŏn ia ta pô. Ăt pô mơ̆n, mă bruă, mă dah kơ, nao đấu tranh tơlơi đaŏ ta mơ̆n, tơlơi lŏn ia ta. Ană ƀôn sang lĕ anăp gleh. Lĕ wơ̆t tơlơi đaŏ ta. Anai lu ôh, kâo hmâo tơlơi chính trị ôh, kâo ñăp tơlơi đaŏ đôč, kiăng tự do tơlơi đaŏ. Yuan lĕ kơ hiăp anŭn tơlơi đaŏ lợi dụng chính trị. Lŏng ană chính trị hlâo mơ̆. Abih ta chính trị sơrơč hiăp. Anai kâo ƀuh. Kâo laĭ pơ mơ̆ng YouTube hlâo dih. Abih bang ta đuaĭ nia mơ̆ng lŏn tơnah anai. Čar pă kơtư̆ juă. Mơnuih jing pô lŏn. Tơlơi phiăn UN hmâo ƀiă laih. Arăng anai hiăp sa pơ Washington DC. Dua ƀôdah United Nations Headquarters in New York. Ƀiădah lĕ, kơneč ta anŭn, tơdah ih khăp mă kiăng pơklaih ană ƀôn sang ih, tơlơi đaŏ, ƀôdah tơlơi bruă kơđi čar, ih ƀu thâo. Tơ mơ̆n, ih yua Kur, yua Lao, yua Prăng, yua Mi, arăng hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, wơ̆t Yuan pô tơ mơ̆n, tăt lan ta nao pơ anih, anih phat kơđi. Tơ kơ huă mă bruă ký kết tơm ñu anŭn. Nao truh pơ dih, lĕ anŭn ta hiăp yơh phŭn ta, riêng kơ phŭn ta. Ok, anŭn jing sa tơlơi djơ̆ tơlơi găl. Anăm ký kết ôh, kâo lăng tơlơi document, phung arăng file article 1998, dah či thâo lăng. Kơ Human Rights Watch anai. Ñu hmâo lu mơ̆n member. Jai ta hmâo mơ̆n, Bơnông hmâo mơ̆n, Kơho hmâo mơ̆n, Yuan hmâo mơ̆n, Mi hmâo mơ̆n. Phung anŭn ñu mă bruă hrŏm bit. Ih čang čơlah ñu mă čơlah hŏ phung anŭn. Pô ta răk mă ta pô anai yơh jing. Yuan anai jing gleh kơ ta. Kâo kiăng laĭ anai ƀô̆ anăn dơ̆ng. Hrup phung mục sư Aga anai. Ñu mă ƀĭt hăng Yuan. Nguyễn Đình Thắng yua ñu. Kơ Nguyễn Đình Thắng ñu ƀu hmâo hơdră kač tơdah dưi hiăp nao kơnuk kơna Yuan. Ƀôn sang Yuan ñu đuaĭ mơ̆n pơ čar Thái, čar Lao, čar Kur. Ƀiădah, anŏ kheh ñu, Mi kheh. Ƀu kơtang ôh. Jai ta anai kơtang. Ih lăng ñu hiăp, ñu hiăp anai đĭ ai jai sô sel, sel, sel. Thâo hluh mơ̆n. Bơni kơ Nguyễn Đình Thắng mơ̆n ñu hiăp brơi kơ ta. Ƀiădah ñu lợi dụng cơ hội anai kiăng kơ hmâo bruă ngă mơ̆ng organization ñu anŭn. Anai ih thâo hluh, ih hluh lăm kah. Phung arăng chính trị kơtang tăng tŭt. Arăng yua mă anăn ta yơh. Djơ̆ hơnuk anai ôh ayŏng adơi. Mơ̆ng rơnŭk blah Yuan dih, Yuan Bắc. Yuan anăn ta mơ̆n, Yuan Nam, Yuan ta mơ̆n. Mi yua pơ Prăng ta mơ̆n, djai, djai tơdruă ta dih. Ră anai tơlơi djai, ñu djai, djai, djai. Chính trị Mi, chính trị Yuan, chính trị Prăng. Ta ƀu hmâo tơlơi soh, djai pơ ta dŭm tỉ dŭm pô wơ̆t. Kâo laĭ anai laĭ dih, tơdah ta hmâo luật sư ta pô. Ta dưi ngă hră kơ phung Mi phung Prăng anai, djai kơ ta dŭm pô. Ƀiădah ñu brơi ta rai pơ anih United States anai. Ta thâo ngă ta jing ta ƀu hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi dưi. Anai jing Ƀuh ƀing ñu hiăp lĕ ñu lợi dụng cơ hội anŭn. Ñu hmâo kheh lĕ mơ̆ng tơña, đơ ƀing Yuan Việt Nam, ƀing Việt Nam mơ̆ng tơña ƀing Jrai Mơnô kơ hŏ, dŏ lơgŏ lĕ tui sosel. Ñu hiăp nanao lĕ anŭn yơh, jing quốc tế, arăng lĕ ñu quan tâm kơ ta. Ƀiădah ñu mă lợi dụng anăn ta anai kiăng pơdrŏng sah organization ñu anŭn. Anŭn dôm ayŏng adơi pơ Thái ră anai, lu ñu lĕ đơ ayŏng adơi pơ Thái ƀing Jrai Mơnô, ñu dŏ lơgŏ lĕ tui sosel. Ƀiădah ơ ayŏng adơi. Mục sư ñu yua mục sư Aga, ñu hiăp ƀơi pơala pơ ană Jrai ƀe ta. Ră anai, ƀu hmâo phara kâo hmư̆ hing đưm dih. Kâo hmư̆ đưm dih ayŏng adơi Việt Nam ƀu tơ̆ng ayŏng adơi čar Mi. Ta ră glai khua pơtô ta nao Siu Kim. Hlâo kơtang biă mă phao Yuan yua ñu. Ƀiădah ră anai, ñu sang thất bại abih. Biă ƀôn sang ta ƀuh tui thâo, tui thâo, tui bruă ñu ngă. Anai ta ƀôn sang yua rơgơi ôh, yua đơ mlŭk ôh, rơgơi mơ̆n ƀiădah ñu ka ƀu hmâo phao. Ñu pĕ đĕ, pĕ, pĕ, pĕ đĕ. Kâo hmư̆ ayŏng adơi Việt Nam đĕ, mơ̆. Tum sang Ơi Adai ñu pơ anai, kar kaĭ mơ̆n lĕ. Anai lĕ kâo hmư̆ ƀing ñu hiăp, yua kâo lĕ mơ̆ kâo pô. Phung sang Ơi Adai ƀing ñu. Mục sư Aga kar kaĭ mơ̆n, ră anai ñu yua Yuan, yua ñu hiăp kơ pơ dih. Ƀiădah lĕ, djơ̆ kâo hil kơ Aga ôh, ƀiădah ta brơi ƀu thâo arăng. Ta lĕ kơ arăng lu ayŏng adơi. Kâo lĕ kơ pă anŭn, ta lĕ kơ Yuan lu đơi. Đa lĕ Yuan Nam hiam, Yuan Bắc sat. Kâo hiăp ƀơi YouTube hlâo đơi, abih Yuan Jrai, ană čô Ơi Adai sơđôč. Ƀiădah lŏn Tây Nguyên anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t tơdah Yuan hngah tơ mơ̆n. Tơlơi phiăn lŏn tơnah ta anai. Hrup hăng čar Mi ƀing ta thâo lĕ background history ñu. Indian lŏn ñu, arăng iâu lŏn ñu yơh, ƀiădah tơlơi sŏng kơtang blah ngă, jing ñu liăp, ñu wai lăng, jing tơ čar Mi, laih anŭn wai lăng mơ̆n. Ƀơi ta lĕ, ta lĕ Yuan Bắc, ta hiăp anŭn lŏn Bắc tih, pơ Hà Nội tih. Ta kŏn hiăp anŭn mơ̆n, ƀơi Yuan Sài Gòn, lŏn Sài Gòn tih. Ta hiăp anŭn lŏn Tây Nguyên ta anai, ta dŏ hlâo, ơi yă ta đưm tih. Dŭm rơbâo thŭn pơklŏn tih. Djơ̆ kơ anŏ sa Tây Nguyên ta, truh pơ čar Kur mơ̆n. Lŏn Jrai ƀe ta. Yua anŭn Jrai ƀe ta dŏ hlâo kơnuk kơna Kur lah. Ih lăng mơ̆n dŏ kri rơnă ta kri tih. Mơ̆ng čar Kur. Ƀuh anai Kur. Tuan Jrai sosel lăng tih. Ƀing ta gir mă bruă ƀit wĕ. Ră anai dơ̆ng. Kâo ƀuh ayŏng adơi kâo pô Y Biên Ama Jao, mă bruă hăng mục sư Aga dơ̆ng. Mơ̆ng Aga anŭn Yuan plư ñu ayŏng adơi. Laih anŭn wơ̆t hăng anai Y Biên tơngă tơ mơ̆n. Ñu laĭ kâo bruă kâo, Ơi Adai kâo ƀu thâo amĭ ama rong gih hơget tih bruă gih hiăp kâo pap ană ƀôn sang kâo khăp anŭn. Thâo laih pap, thâo laih khăp. Ƀiădah lĕ, hrŏ kâo lĕ tơlơi anŭn. Hiăp mơ̆ ñu. Ih ƀu thâo glan, ih yua arăng, ih thâo laih glan anai, anăm yua ta phung Yuan dơ̆ng. Yua ană ta pô yơh. Hiăp ta pô, hiăp kơ đuaĭ nia ta pô. Ñu hiăp kơ đuaĭ nia ñu pô. Ană dŏ hăng arăng lĕ kâo tui. Kâo thâo ƀing ih khăp ană ƀôn sang, kâo thâo ƀing ih khăp tơlơi gir, ƀiădah jơlan ta ƀat anŭn. Ih lĕ ih pô djơ̆ laih, hiam laih. Čang čai mơ̆ng anai hmâo mơnuih support ih, tơ arăng thâo ih tih anŭn. Hrŏ kâo lĕ ang klĕ, mục sư Aga rơkơi mơ̆ng anai arăng thâo. Tơ ñu thâo, arăng thâo tih, arăng mơnuih support kơ ta. Jai ta gleh lah, jai ta kâo lăk ƀă anai. Kâo lĕ anai djơ̆ mă ƀu djơ̆ lui. Jing abih bang bruă ayŏng adơi ană ƀôn sang ta dêh. Djơ̆ ta lĕ ƀu khăp Yuan ôh, ta phara glan. Ñu ƀat tăn ñu, ta ƀat tăn ta. Pô ñu lĕ, hrŏ kâo lĕ tơlơi anŭn. Ñu kiăng lật đổ Đảng Cộng sản, kiăng brơi ba lĕ čar democracy Việt Nam. Ta ñu tui lĕ, Yuan ñu anŭn. Pô ta lĕ, Đảng Cộng sản tŏ lŏn Tây Nguyên ta. Hmâo mơnuih sponsor mơ̆ng thế giới anai, đuaĭ nia pă, čar pă. Thâo yua gum thâo pă Afrika ta, lĕ hmâo luật sư ta pô. Tŏ lĕ kơ tơlơi tui ƀing ñu. Mă bruă hăng kơnuk kơna pô anai pô dih thâo wai lăng pơ ta. Đaŏ ta ƀing ta. Thâo jing ngŏ mơnuih, thâo mă bruă. Thâo hmâo ling tơhan ta pô, hmâo teh dâo công ty ta pô, djăp mơta ayŏng adơi. Kâo iâu kơkuh lŏm abih bang ayŏng adơi mơ̆ng čar Mi anai. Anăm mơkŭn dơ̆ng ta, hlơi kơ mă bruă kơ Yuan. Tê wĕ. Lĕ lu ƀing khua pơtô, ƀing tha sang yang, phung mă bruă anŭn sui thŭn laih. Hrup mơ̆ng anai kâo lĕ anŭn ƀing đa anŭn dŏn laih. Kâo čang rơmang ƀing phung phŭn bruă. Ayŏng adơi ta rai thŭn 2001, thŭn 2004. Rai djru pơgop hrŏm hơbĭt. Mă bruă hrŏm hơbĭt, pơpap tơlơi soh ta anŭn yôm. Anăm ngă ôh. Kâo jing khua tơtui kâo, kâo jing khua. Kâo anŭn arăng ruah lĕ, 300 phiếu laih, sang Ơi Adai kâo ruah. Kâo ka yap kâo khua lĕ mơ̆n. Đa lĕ ƀu hmâo plĕ hră, ƀu hmâo ruah, plĕ rơma čô, năm čô lĕ khua. Đa lĕ ngă ñu pô ñu khua, ayŏng adơi pap drap. Hăm brơi arăng thĕk mơ̆ kâo. Arăng lăng Facebook kâo, arăng lăng tơlơi hiăp ƀơi YouTube. Tơ anai ayŏng adơi, kâo khăp kơ abih bang ƀing ta. Rai bĕ, pơgop bĕ, anăm ngă pô anet. Nal sa tơ anai. Kâo laĭ lĕ mơ̆ng video kơ mơ̆ng dih. Wơ̆t tip hơ, wơ̆t phung Ama Hương, Ama Trà, wơ̆t ayŏng Duen, wơ̆t Ama Čăm, wơ̆t Ama Mrin, wơ̆t Ama Rong abih ƀing anai. Tơdah ƀing ih khăp sĭt kơ ană ƀôn sang anai kâo laĭ lăm dih. Ayŏng amăng YouTube kơ hlâo dih. Ih rai pơgop bĕ, mă bĕ tơlơi mĭn. Ană ayŏng, ană dŏ ƀơi Kai, ană dŏ ƀơi Ŭt, ană dŏ ƀơi Yang, ană dŏ ƀơi Rong, ană dŏ ƀơi Ta tơ. Ană đại diện pơ UN, ană đại diện pơ anai abih ta mă bruă sa. Quốc tế ñu sang djru pơ ta, kơnuk kơna Mi sang djru ta. Laih Yuan ñu ăt huĭ mơ̆n kơ ta. Yuan ñu blah Mi blah Prăng, ñu pơhuĭ ta, dưi mơ̆n mơ̆n. Ta blah Jrai ta ñu mơnam ôh, yua hơget lĕ. Yua ta ƀu thâo mă bruă ană ƀôn sang ta dih đôč. Yua kơ lĕ čar Mi anai. Pơ ayŏng adơi Việt Nam anai, ayŏng adơi Việt Nam. Tơdah gih ƀing kiăng rơngai. Dŏ ha, lŏn ia hơjăn ta. Ta hợp tác hăng Yuan, hăng Krô, hăng Lào, hăng Prăng, čar pơkŏn Trung Quốc ƀing anai, čar anai čar adih. Gih kiăng lŏn čar rơngai, dŏ hơjăn ta pô. Kơnuk kơna ta pô, khua ta pô. Công ty ta pô, bruă ngă ta pô, ling tơhan ta pô, sang hră ta pô, sang ia jrao ta pô, djŏp mơta ta pô. Ta dưi, akŏ mơnuih ta dưi hơbôh wai čar rai, lŏn Tây Nguyên ta prŏng laih. Biă dah phung ih sa pran sa jua kah. Tơdah ih khăp, ih khăp sĭt, tơdah ih ƀu khăp, ƀu khăp sĭt. Ră anai, kâo hiăp anai bruă tơlơi, bruă kơ dêh čar dơ̆ng. 100 čô, 170 čô, hlăk mơ̆ng kơ truh lơ 11, blan 6 thŭn 2023. Lu ƀing ƀôn sang ta, gia làng ta, wơ̆t phung thôn trưởng ƀing gĕt. Pap ñe, kâo ƀu đaŏ ôh kơ lĕ anŭn lut. Ñu lĕ djơ̆ hơdră tơlơi soh, djơ̆ hăng tơlơi găl tơlơi krư̆ ñu lĕ. Hiăp, pap ñe ƀing ih pô, ih hiăp ih ƀu thâo hơget ih hiăp. Kơ ta ƀuh anŭn tơlơi hơdip pơanăp dih, tương lai pơanăp dih. Kâo ƀuh pran jua gih ƀu kiăng hiăp anŭn, kâo thâo gih huĭ. Răm tơlơi huĭ anŭn yơh. Ta srăng luč tơlơi hơdip ta. Hă? Tơdah kơ dơr Khua Yang Yêsu anŭn. Khua Yang Yêsu, gih thâo, gih ih tơmu Khua Yang Yêsu ñu tơlơi mơyang. Ăt djơ̆ tơlơi mơyang. Tha čô lĕ. Ih tai đêm, ih djai mơ̆n. Ih lil ih, ih djai mơ̆n. Tŏ tŏng krah. Phung anai phung lil, phung ih anŭn. Ƀu hiăp ƀu kơpă ôh. Lĕ soh lăp yơh, kơnuk bơni, kơnuk kơna. Kâo thâo mơ̆n, mơ̆ng pran jua gih, yơh anŭn kiăng hiăp, yơh gih, Yuan dŭm dar gih, wai lăng kâo thâo hluh mơ̆n. Yua kơ arăng dŭm gih, ƀu mơnuih pơkŏn dơ̆ng lĕ. Hă? Lĕ phung ƀing ling ngă, ling tơhan. Kâo lĕ kiăng lĕ ƀing ayŏng adơi ƀing čar Mi anai, ƀing Jrai Pe, ayŏng adơi ta Bunong, ƀing Rađê, Kơho, ƀing Bahnar, ƀing ngă ling tơhan. Kâo thâo abih ƀing ñu. Pơ ayŏng adơi ta Việt Nam lĕ kơ mơ̆n ngă tơhan. Ngă tơhan Yuan đa dŏ pơ sĩ quan anai, sĩ quan ti anŭk mơta. Tơ hmâo kơ truh ti ta lĕ kơ. Kâo ƀuh ră anai Yuan ngĕt, Yuan hruă ƀing ih. 10 čô Yuan, ha čô Jrai ñu brơi. Anai tơ̆ng, đa hmâo phao, đa hmâo phao. Arăng kơ huăč abih lĕ, anăm lĕ arăng ngă khăp kơ ta ayŏng adơi. Tĭng ngă tơhan Yuan hĕ arăng tơ wai lăng mơ̆n. Tĭng ngă ƀing anai pơtô tơ wai lăng mơ̆n. Arăng pioh ta ayŏng adơi, arăng pioh ta yua čê dih. Kâo lĕ kơpă ƀing ih. Tơdah hmâo kơ truh hăng Trung Quốc hăng Yuan, ƀôdah Kur hăng Yuan. Anăm nah ôh Trung Quốc, anăm nah ôh Kur, nah lĕ Yuan pô đôč. Kâo lĕ kơpă anŭn. Ta gleh lĕ, ayŏng adơi. Thŭn thŭn anai čar, dŏ kơnuk kơna yua ƀu hmâo dŭm, 70 thŭn anai, 60 thŭn anai. Brơi chính trị ta kơtang, brơi tơlơi mĭn ta klăm. Kâo ƀu đaŏ ôh, abih ayŏng adơi ta pơ lŏn ta pô, lŏn čar ta pô, lĕ khăp kơ Yuan, kâo ƀu đaŏ yua ƀu dih thâo ngă. Tơlơi kiăng hmâo lŏn čar rŏ kâo lĕ anai, hmâo sang čar ta pô, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng mơi pơ anai, yua ƀing ih pơdih. Mơi sang djru mơ̆ng klon đôč. Djŏp čar đôč ƀuh. Čar Đông Timor đĭ mơ̆n, čar Êjip pơkai mơ̆n. Čar pă anai ƀu khăp khua, kơnuk yua ƀôn sang soh blư̆ lĕ, kơnuk kơna ñu. Ur kra kơtŏk lĕ kơnuk kơna, djơ̆ mơ̆ng čar pơkŏn ôh, ƀing ih pô, ƀôn sang ayŏng adơi. Lĕ mă bruă kơ Yuan, mă Việt Nam. Tơdah wơ̆t čar Mi, anŏ kâo lĕ ñu hmâo dua mơta biă. Mă bruă brơi kơ Yuan ñu phara. Yuan čur ñu, Yuan gŏ ñu čĕt, mă bruă kơ Yuan ñu anŭn. Thâo ngă tah, mă bruă kơ Yuan, Yuan pơkla prăk ñu, ƀu djơ̆, Yuan pơdjai. Pô mă bruă hrŏm Yuan dơ̆ng. Ñu phara dơ̆ng mơ̆n. Mă bruă hrŏm Yuan anai lĕ. Tơdah ih thâo bĕ Yuan bĕ wĕ, ƀu hmâo tơlơi mơnuih ngă kơ ih ôh, čar Mi anai, kâo lĕ čar Mi anai. Čar Yuan anai djơ̆ mơ̆ng dŏ kơ čar anai, ih pơdjai, ih črao, ih nah phao jăm ta čar Mi anai. Čar tự do. Abih pô ta thâo hiăp, ñu pơhiăp pô arăng, arăng hmâo tơlơi brơi thâo, arăng ngă hră đơ kâo, arăng kăp pơ thê ta tui hiăp ta pô, bruă ta Jrai Pe ta pô, bruă ta ƀôn sang ta pô. Phung mă bruă brơi kơ Yuan anŭn lĕ anŭn. Arăng ngă kĭ kơ tơ ñu thâo ta. Phung mă bruă hrŏm Yuan dơ̆ng. Dê wĕ, biă đơ wĕ. Ñu anŭn ñu ta lĕ anai yơh, tơdah ayŏng adơi. Kơnơ̆ng kơ ta mơdŭm anŭn, anai lŏm kơ abih bang, kâo dŭm kâo hmâo laĭ laih anăn hĭ anai anŭn. Kâo pap ñai, ta djơ̆ mă, ƀu djơ̆ lui, ta kâo khăp kơ abih bang ƀôn sang ta pô. Anai jing čang rơmang tơlơi hiăp kơ anai, pơplih tơlơi mĭn ayŏng adơi, ayŏng adơi čar Mi anai, tơlơi pơgop, sang adơi anai tŏ, sang adơi tŏ, laih thâo mă bruă sĭt, tơlơi kơpă, thâo luă gŭ tơdruă, thâo mă ñik čơjam tơdruă, mă pĕ blai tơdruă, thâo pơpŭ pơbruă anŭn sa tơlơi yôm. Anai ƀing ba, kâo kơkuh abih bang mơguah anai, kâo bơni, kâo čang rơmang adai tŭ pĭt abih bang ayŏng adơi ta dih, rơnŭk rơnua sa tal, kơ čar Mi ta hmâo tơlơi hơget, ƀing ih thâo laih anăn kâo, mơ̆ phone kâo, Facebook kâo, hiăp tơ, tơña tơ, ră glaĭ rơmbit, ră čai pĕ, hmâo kơ gơ̆m ôh bruă anŭn. Ră glaĭ. Pơmă ră glaĭ mĭn tơ ta. Tơ anai jing mơ̆n, anai pơnăp kơnh, kâo hmư̆ arăng laĭ, lơ 1 blan 3, thŭn 2024 anai, ană ƀôn sang ta nao ur krao tơ̆ng yua kơ kơnuk kơna Mi brơi hiăp ană tơlơi truh kơ 100 čô arăng phat kơđi anŭn. Čang rơmang ƀing ta hlơi hmâo pran jua, Mi iâu sign petition anŭn. Hră anŭn jing hră djru pơgop tơlơi mĭn čang kơ khua kơnuk kơna Mi čang hiăp brơi tơlơi. Tơdah ta ƀiă mơnuih kĭ đôč anŭn, ta arăng thâo ngă ôh. Yua dah tơlơi phiăn arăng anai arăng kĭ, arăng sign petition anai. Mơ̆ng tơmŭ 50 čô anŭn. 20.000 čô, 30.000 čô, ta jing arăng khăp mơnuih anai, tơmŭ hơdră ta ngă anai, mơnuih lu ñu khăp sĭt ƀut hmâo ƀing kơnuk kơna Mi ƀiădah ta arăng pơkŏn laih mơ̆ng đut čung arăng, arăng djru, arăng hloh. Yua anŭn kâo arăng tơm anŭn, kâo bơni abih bang, bơni kơ ƀing ih dŏ hmư̆. Adai tŭ pĭt ƀing ih, pơgang ih, wơ̆t kâo pô rơkă mơ̆n. Bye bye.